joto baksa khe than sidi bini thansa khe. Sabo phayabo hakul sarwng khorang kwpwlai khaswla khorang. Sabo phayabo hakul sarwng khorang kwpwlai khaswla khorang. Kiri jago yang roksa khorang yachakna. Aswk kwplai khorang bini khakwlwi khwna. Kiri jago yang roksa khorang yachakna. Aswk kwplai khorang bini khakwlwi khwna. O Bubagra, jati hai chwngwi tongyani nini sawi hayung gwnangwi, hayung gwnangwi. Kaisa hambai, tini chini social media naitongnai-rokno. Chwng tini sokphaikha chini Bongkul Bazar. Bongkul Bazaro chwng sokphaikha, chwng kaisa victory rally chwng khlailaikha. Chwng o rally ni bisingtwi chwng tongthoklaikha, chini Bubagra jerokom samani, chwng tongthokthai khlaio, chwng tini jitijak hwnwi uansuk mano, karon chwng je agreement wngmani, obo tini success wngkha. Chini o implementer wngya kho, phiyaba implementer wngya jora thanglaiwi unity khlai chini lukurok chwng tongthoknai, karon chwng men already chwng soi wngkha, chwng signature mankha, ebong bobishoto o implement khlainani bagwi chwng thansa tonglainai, chini unity ni bisingtwi chwng obo implement khlaimanai hwnwi uansugo, ebong iro tongwino chwng Bharat hakotorni Amit Shah ji no hambai rwo, karon bini chubamung ebong chini Bubagrani uansukmung bisingtwi tini obo success wngkha hwnwi chwng uansugo, ebong main wngkha chini Bubagra oro, karon bono tini chayawi nwngyawi tini hatai kotoro aswk dorna romani bisingtwino tini Bharat hakotor rwngjakkha Bubagrano. Chini je constitutional solution ni bagwi, karon chwng joto sai mano chini Tiprasarok dine dine minority, microscope minority wngwi tongo. Obono solution khlainani bagwi ebong chini je manthai odhikar ni bagwi tini lorai khlaimani bisingtwi chini Bubagrano tini agreement rohojakkha. O agreement chini Bubagra sao 60% already complete, tei 40% tongkho, joto din maya sak, oboni bagwi chwng choba ma khlainai, chwng thansa ma tongnai, ebong jara tini agreement sui rwkha, borokno chwng tini hambai rwo, ebong ang sana muchungo sara India ni borok tini chini Tripura hasteni borokno maya ma chakha, karon chwng je minority, chwng je hani bwsa wngwi tongphuru, chwng chini hani odhikar no chwng maya, aboni bagwi chwng tini mankha, chini land right, chini language right, tini o chwng development ni bagwi direct funding omo hai khe chwng rwjakkha, ebong bobishoto chwng obo implement ma khlainai, implement khlaiya sak chwng obo choba cholinai, ebong chwng Bubagrani loge rwnai. Hambai. Chini channel ni bisingtwi lukurokni kaisa swngmung je demand manmani, o demand bo officially active wngnai, officially? Officially tabuk saimaya kho, obo just chwngno agreement khlaikha, within 6 month phung mano, within 6 month ni bisingo phano obono khlai mano, ekta committee khajakha, ebong tamo tamo chini osubida tong, land right ni bisingo tamo tamo rwjaknai, obono salaiwi committee gothon khlaijak, o committee ni bisingtwino tabuk rok khlaijaknai hwnwi chwng sai mano, chini Bubagrani bisingtwi. Acha, chwng je nugo je social media o tabuk je nongni je agreement manwi phaimani abo chwng sal kisa swkang je viral o nukha, 6 mas ni bai khajai ri hogo hinwi. Mane nwng obono tei tamo sana? Obo actually je borok sanai bini bokhorogo mungsa kwrwi wng mano, karon bini uansukma kwrwi bo tabuk ang sai mano obo sabo sa, bo tini BJP o tongo, bono tini chini ha chini sason hwnwi sajak bo wng mano. Kintu bo aske bo nijeno BJP o thangwi sadharon ekta chairman ni bagwi oro thangwi tongo. Chini Bubagra age bo sajak je joto din porjonto chwng agreement maya, toto din porjonto chwng kuno kok saya. Obono chini Bubagra tini agreement manmani pore se chwng tini state government bai chwng kok salai tongo. Oboni bagwi chini Bubagra teibo sao, obo implement khlaiya sak, bini choba tongnai, choba khlainai. O 6 mas hwnmani obo ya, chwngno je time limit, o time limit ni bisingtwi chwng khajaknai ebong time limit ni bisingtwi no chwng obo manthaino mannai hwnwi chwng asa khlai. Chwng aro bo nugo je Viral ni bisingtwi nugo je o je agreement je copy abo moha buya je age rok bo kwbangma abo rijak khlai rwjak jak abo tama kubui di na. Na, na, agreement to chwng to age to jara chwng nungmani borok to state government ba ogo kwrwi ble. Tabukni agreement wngkha chini state government ni secretary tongo. O jaga o Amit Shah ji ni Home Minister ni koro General Secretary, omo hai borok tongo. Hinkhe chini borom gwnang BK sir tongo, chini Maharaj tongo, chini Jagadish Debbarma, Animesh Debbarma tongo. Omo hai khe je agreement sai wngmani, sai nungmani, obo ekta historical chini bagwi. Oboni bagwi ang sana muchungo, kwbangma borok, kwbangma korok sanai. Tini jokhon ADC wngya khuno, o somoyo bo Indira Gandhi chukti somoyo bo kwbangma borok kok sajak. Omo ekta kola pata, kintu kubui kubui no chwng ADC mano. To obo hai khe no tabuk kwbangma borok kwbangma kok sanai, je obo ekta kola pata phung mano, obo hai hwnwi kwbangma borok samano, kintu chini borok rok bwkha baithai kwrwi. Obo kaisa agreement, historical agreement, achievement chwng manani thangwi tongo. Obo kebengmungni bagwi kwbangma borok, kwbangma dol, kwbangma kok sanai, obono chwng khunja rwyawi chwng bubagrano chwng chance ma rwnai, chwng bubagrano chwng nasingwi ma tongnai, nasingwi tongkhai chini o phol chwng mannai hwnwi chwng asa khlaio. Acha, chwng miya nugo je nok je bubagrano twiwi je urgently meeting bwskangni Lok Sabha no twiwi. Lok Sabha swkang tama no BJP bai alliance wngnai na nijeno mane Tabuk alliance wngnai wngya abo tabuk chwng sasung maya kho, chini bubagra decision khlainai, jehetu bono sorbai sorba chini bagwi. Chwng meeting wngmani wngkha, chwng tabuk o committee ni bisingtwi chini tam hinai o je manthai no chwng bahai khe chwng khlai lainai, implement bahai khe khlai lainai, obono twi chwng meeting khlai laikha, ebong chwng asa khlaio obo chwng wngnai, oboni bagwi chini bubagra bare bare sai tongo je Lok Sabha ni pore no chwng mannai, karon tabuk to election declare khai obono code of conduct wng thangnai, hwnkhe Lok Sabha ni pore no chwng mannai, ebong decision obo Lok Sabha go chini Tipra Motha ni bwsano na sabo bwsano obo tabuk bo decision wngya kho, obo chini bubagra decision khlaiwi saklaijaknai. Hambai.